Айтчата, саха олоғын тускута. Саха үтчата, наруат кескеле. Саха үтчата, сирия инникіте. Саха үтчата, олоқпут кескеле. Саха үтчата, дойду таптала. Саха үтчата, сомоғо күйе. Дойдубут сайда чечеририн тугар. Инники олоқпут сайдарын тугар. Сана күйе, кыйы кыната. Түмсү күйе, ситии дөртті. Сахабыт селин сайда мүтчада. Туара туру бакка, бары бирге. Бир сананын салай таран. Дойдубут президентин алы кайын. Эфирге ханунары көрөгөт студияга Оксана Устинова келген. Бүгүн Жукускайга перинатальный кин өрүлө харалдыта болла. Угу келин округка дойду президенттин полномочила баристебителе Юрий Трутнев, республика багалыга Егор Борисов кыттынылылар. Станатан такка кулун тутар 12 күнүгөр манна бастакого күн сирин көрбүдө. Эдер яны Юрий Трутнев онна Егор Борисов көрсөн агардалатлар. Бүгүндөргө кийинген омно биэнтен такса карачан төрөбүт. Условия тайгым барта нахачуге мен буллана бир мәсләх палата алар бутым. Огыны су юк калса пленарный столик бар, холодильник бар, столчик для кормления ин бар. Но чуге бай барта комфортный. Үле хеттер мен нахачуге дир алар. Тоха мен вопрос бар буллана сразу эден вереллер сөбелиллер амалыллар. Салгы Юрий Трутнев сахасырын социально-экономическая сайдытын муняркытына. Уху келин регионга социальный сайды сүрүн кайынскаларын кепсеттілер. Сахасыргер сетті бұрайек бігергетелілен турар оноха Эльдархан өсе икке биеге онкологическая, онна кардиологическая кинер тутуларын эбей келдерерге тұруруста. Юрий Трутнев ыйыгер уху келин несайынары министерстведен кытта сөбілігейті бәлемнәнден сұрудақтады. Президент выборын кетир видеокамералары бәлемнер онна турурор лөтүмүктенне. Камералары коластыр жон онна колуха агар костырга турурдулар. Барта республика дүнөн 274 камера улус кин бөхөлөктөр көрүлүлөгө. Манисерге жокускай корот бар участоктарга янна Ростелеком компания лехтере камералар уркулардагы атыттарын туганыллар технологияда уратытын белетилер. Онун колун тутар оңаксыз күнүгө 274 камера онлайн режимге үлөлөргө толору белем. Интерактивная карта курдук бар, он на выбор участок номернан кирентали кахеп. Но кюсет он тет выбор дыр участокка онлайн выбор дыр момент харазу бахча көстөтөр болар ол порталга. Оннан хагайрын эле болбакка Россияга атын кураттарга ме жөн кайда выбор дырын көрүп кахеп. Джон Бизнес Кораттар. Бүгінке хәсетті часы 15 минутаға Якутия сүрбет үйет каналға. Актуальны интервью программаға Эльдархан Егор Борисов кыттыға. Кепсетеге дойду президентін тұхайына тетін ұртықтыра, кейін Корат промышленный районнар сайдыларын тарияқтыра. Атын сонунтан, олықтоқ көңіләхіні өйір программаға проекторы оңыру конкурсығар әлбе хөлі кербітеттен 400-501-ә олыққа керер болла. Мантан сүрбі үз проект үйе білілуғын әлектерін көңіләхіні болар. Үйәбіл ұлғығыр ұлықтақ көғіләхіні үйір программаға аспыцылғы алты бірайек ұлыққа кейді. Онтан бұйыл онағасын електен сүрбі үз бірайек оңғылан бар үлілер конкурғы астылар. Үйедіген елейін ұлықтақтыра екі сүрін күхалғаға болғымтыны ұран, бұйыл ұлысылар бары сырды ғотынан қатшылар оны соллары естері оңғылар болла. Сол бит испит буланы билинги тургунун техникалык лабораториялар, асфальтирование лабораториялар, онна ПГС ремонт билетими хептоктик лаборатория деханада, ол кынан баран ол бихемия хим бир онун булан бытынан үс улусаны тобу имени бу программа килдирди бит. Онтон өрүсүн орсутар онкой нехилегер ыгы кыгырсын ялан паркта саңардылар болла. Бүлөгө республикеттен олуктоо бюджеттен спонсордордон килер үй бүтөхөнөн олуктоктор белгилер мету складтарын килдерге белемдер. Республикеттен 1 миллион көрүлөрден отчетуган буллана бу нехилек бете
сүйістігін жаны құқтақты. Бұл мұнақтағы ұппыт, онына нәйлік бүжеттіптен бақтыра үстігін жаны құқтақ. Оны ұнытағынан ипылар бәлеріме көмелі құқтақты дейм. Субсидия көрілілер бұл анасы сәфіне сиревін, еме нәйлік бүжеттіптен көрілі құқтақ бет. Оныттан ирдевілет оларды оққағын, бұл бері ғранларығын кейе қапсыған әбі бет. Программаға кетбіт проекттар көрдірілерінен нәхелене сүрін болғамтыны сайыңы ұу сетімен тардығыға нәхеле кейіне ағы солу ең оруға. Жолылық қоғырға күлтураны өрттұтарғана мұтты туыларға өрімінгі ұрдылар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеде үйе әбілі. Құтығылу үліңе Федеральный университет ботанической садығар сасқы түбік сағаланна. Себекке онына оғыру отағын арасқытын таттыран көрелілер істәлілер. Бұ сайын сатулы әттірі университет онына ұстуджонер корпустарын тағығар бейхен тұхынчы себеккені үнеректі ақтыр. Онтан әхіленияға оғырсу, томат, баклажан, берес, онтан датын оғыру отағын арасқытын атыға тағарықтыра. Әбүге үтіе солын қолабур тұттабыд, әннекеді түстейбіт. Әтеннек сананы өрі тұтан, қотығу ағайы қақсанақ омықтар бәрісті бетілдірі, Джокускайға ұлахан түхілге ғамыз тұқтыра. Сәттіс төгілін ұйтылар сиез, қолын тұтар сүрбе-сүрбе бір күндергер болуға. Манна сүйістен тақса делегат күттіға. Сиезке қотығу ағайы қақсанақ омықтар социалны экономическай сәйділерін кеңі кіртіқтыра, ассоциациялар халай айтшылыра үлелерін өтчет тұқтыра. Сүрінер сәбет, ұтық сүбе, бас көз жөнін талықтыра. Сиезка Москваттан биге Россия бүтүн ассоциациятын президенти Григорий Петрович Литков келер. Онна туран Хабаровскайтан, Дудинкаттан, Москваттан эми ыжыттардахпыт. Бу терехинге келенлер, кинилер бу республикага төрүт агыя каксаанак народтар кайдак олоролорун экспертней гына бул курдук турурук тактар. Тыл қоғуына. Әтенегі аттақ олаттарға намыт күрес үгес бұғытнан барар. Арчы жетігер Джокускай осколаларыттан онына 2 ұлыстан олаттар түрәбі тылынан санан үлістеге сақалы көріңе әт қана өнітігір көн көрсілдір. Сақалы түріт өнеулары ойбонтон ұлағын, қырына астағын құрды көріңдерінен әт қан өтінен сайдылақ олу бұғарылар. Сақауғыты күйс әріттінен болбаққа тыл өз өз сана өттінен дегеттір боларын сетеғелілер. Бәе сана өттін сәйетер бітігер, білімнақ болар бітігер. Ол оғақ қаянданы ғырғалды ұқтақ, дұрой болықтақ, қоған ағы ұқтақ, Күреске бір бастығынан бәйіні білігіндер дейлер, онтын бәй-бәйлерге рейті берін құрыйдастылар. Итенне талан ұлбыт емелерге арсыналдырын сайеттілер. Манны үхіз түгілі күттір Арчын Сафронов білінгі кеміні ордық тоғасты қеделер тұстарынан кепсәйті. Жүллір сүбе берер үгіз етігітігар толған тұрбаққа құрыйдатам. Сахаден ұрыққы тұлтан, сахаден күнден болар. Олихин сахалар мен сахабын ден дейлер олата, саха ғотобын олата күні ғотобын ден болар. Тыл қоғуының бұғарыр күрехе дұрған доқсын өсті-студионы сілден тол күйді абытан. Онына жүпіловны үлетін бұғытынан ұйытан сағыла абытан. Ол кемтен тоқтылы суық бұ кемге сөпті бәхендерін қаллан сылы ұйыта ұйытар. Сылаты күттәтчік саны әлберен олаттыр бәлемдері үрдүйрін тіреәтчілер, білетілер. Оғалар тыллар өстері олар ибіт білі айти дебіт оғадылы. Үсіміз WhatsApp тылына хаңарар бол бұттар дейін білет әтібіт бар. Әтінде шы бейділен оғалар әкен-кен қолқу білі толару әтінден хаңараллар, хақылы майғыл әқті хаңараллар. Түйірін оғалары дүкондуктар дүйекпен бағарабын. Жұлыстан Говоров 8 класс күйеріні сылжан күтті бұтам. Білеген 2 курс ұсты жонна терейегі күмілі хөр. Бұ күрес олыққа білімнәң боларға, дирек болардын білетер. Бұл нүгі араны ситуация, онюта тұп, әт қанды түнен кей қайыр ба. Оны кейлік, он бір қаманды көн күрес бұл жағыр. Күрес түнігінің түрәуі тыл сөпкі тұттан санатын сая әппет. Әтқан өттінің білімнәк ол тыл қоғына аты сүгіған. Ол оға тыйының ұхатар тыл қоғыны күрес, ие күті ғығындырар, бұр күті бұғыр көтер салғын күті сайындырарын аллақ. Әлі көлесі Филя Серметников, Сақа Бұйыл мәңе қаңала сұлығын майытығыр ұлықтақ көңілі әхін сылынан білдірілі біті. Бұй етінен әлекке спорт министерстіпеті бербіт, хоккей қордың бейділен предпринимателілер, тәрілтелер ұлықтақтыр көстерінен Комсомольскі бұлысықы ұқытан монтаж бірімін әхінілі табаратурар. Бұлысықы бұйыл 2 сылын манчары хоккейіне күліп, етенде федерация тәрілінілілер. Оттың күлін тұтаруан ақсыз күнігер қорд үйірілі ағарлы та болуға. Бұл көрің бейіға үрдіған сайдандар жон әрге бейіребілін ұлы хоккей оғылар манна көлілерге Аңылар, тоқтарға, көтоқтарға үрдіған сөбілен қатағылылар,
дробия, чөрөлөх, ухун кинкеттен биге ичаттар бут, сибе халгына таксан хыжаллара хүдө ашыр була. Анын бу биге майлар быйыл гыжылга 2-10 асыл улуктак көгүлөһөн сылдан билдерин турабут. Ондо бу биге телетелер бит бәйләрин, белектерин бүгүнкү күнгө оголорго утуру унулар демит биге хүдө кен туттан белетибит. Чурапчыга сыллаты ыгылдар Никола Артайская бригер көңүл тусту республикада чемпионаты болара бир неделе калла. Күрөктө хиге биримненине Айталина Семенова билисте. Кулун тутар сүрбекке сүрбевес күндерге ырытылыктак Никола Артайская бригер көңүл тусту республикада чемпионатын кыттылактарын чурапчылуга Александр Федотов атынан спортивный комплекска тусту түлгетер көрсөйөгө. Бул балтара тынчы местеле азалга эки көбөрүнөн үз күн устата күрөк ыдылыга. Күрөктө хиге осая сүрбевес команда билиң заяп каланынлары окундук примерно бары келер булактарына 201-чи аңарда участиге болууга. Папалыш пенеген бихи олимпийский чемпион мод юбилея болуқтах. Ол онна кене мұнырынла қылдет болан келен әдер тұстықтыры көрюға, ғынылыға. Тәрәңгі білімнен үлеті олуң нөйтен көзге бара тұрар. Ол күрдік ұлыз жағалтата ағыс үсті үнші Солкова екеріңе үпкерін Александр Федотов атынан спортивный комплекска өрімен үлеті ұйдылылар. Мостовыт капелен, стенетін, краскатын, ұлықта бірген көпсетін ұлықтарды бұд. Ұнтағынан бұ стенелері, аңнары ұлары түйтін бардын. Бәбіт үлеттер ұңыра жұт, мұнна тіренеттер ұны ағыраметтер. Түлебіт бұл аспыты ұтытта қаламырын бұл білгенше, бұл неделейінен бітірер бұланна ғажабыт. Мұсы білген ағыс күйлері ғажабыт, бұл ұңыра жұр тұқпы мұнна буфет күдістілғой болықта. Бұл күрдік чырапчылар республика бір ұлған турнирін ұлу бөғіз олимпийский чемпион Павел Пенегин үбілуен күтті сөпті бәхіндерін үрдік тағынақтық ұйдар сұрықты ақтыр. Айтелина Семенова, Саха телевизияда чырапчы. Соны мүдетін не көрсе қадері? Кик эскилбит, оголорбут, эдерит чаттар тустарыгар бүйбарга кыттылыт. Йохан сыл устата мен бүйбар компаниятыгар бириде көтүппекке келдим диян саныйбын. Анан хас бийди бүйбар даачы. Бетин бу олокко позициятын, онда дойдуген колахан бериякта. Бийде бүйбары көтүтелекпин бартыгар уан аңсаспын туулукпыттан кыттахыдар. Дойдум сайдыйтын туугар диян өйдө бүлүнөн кыттабыт. Турбут кандидаттарта сөптер кандидатураны өйәмен ул кине дойдутун тугар сүрәктен бердин беренен үлелиягаден эренен турамын. Бу барга кеттабын.